Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kali ini saya akan kembali mereview produk. Produk yang akan saya review kali ini merupakan AC Mini Portable. AC Mini Portable ini memiliki daya sebesar 2,5 watt dengan ukuran packaging 115 kali 110 kali 135 mm dan memiliki parameter sebanyak 5 pi atau setara dengan 500 mA. AC Mini Portable ini juga bisa dikendalikan menggunakan USB. AC Mini Portable ini memiliki 4 varian warna, diantaranya pink, ungu, biru, dan hijau. AC Mini yang akan saya review kali ini memiliki varian berwarna hijau. Inilah bagian di dalam packaging dari kardus air mini AC ini. Di antaranya terdapat satu buah AC mini dan juga tambahan satu kabel penghubung semacam USB. AC ini memiliki dua saluran keluarnya udara. Semua ini untuk mengatur on-off. Bagian bawah ini digunakan untuk menyimpan es, dan di dalamnya juga terdapat semacam aromaterapi agar saat udara keluar dari AC ini tercium wangi-wangian. Bagian belakangnya terdapat lubang untuk menyambungkan kabel yang semacam USB tadi. Juga penyimpanan untuk menyimpan 3 baterai. Baterainya menggunakan baterai 3A. Di pinggirnya juga terdapat lubang-lubang udara, sehingga saat AC ini dinyalakan, AC ini akan mengeluarkan udara dari depan dan juga pinggir. Ini adalah butiran aromaterapi yang tadi saya bilang terdapat di bagian untuk penyimpanan es batu. Jadi pada review kali ini saya akan mencoba AC Mini Portable ini tanpa menggunakan baterai 3A, tapi dengan menggunakan kabel penghubung semacam kabel USB dengan tambahan colokannya untuk ke terminal. Kita memasangkan bagian ininya di bagian belakang sini, dan tanpa menggunakan es di bawahnya. Bagian penghubung kabelnya sudah saya hubungkan ke terminal. Kita tinggal menyalakannya. AC Portable ini tidak menghasilkan suara kasar. Suaranya sangat halus. Juga dari aromaterapi tadi sangat tercium saat AC ini dinyalakan.